Чӑваш Енре сыснасен Африка чумине тупса палӑртнӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче Исток агрофирмӑн сунар лапамӗнче хир сыснине тытнӑ. Унӑн суллине сунарҫӑсем тӗрӗслеве ярса панӑ. Вӑл чӗр чун чирлӗ пулнине палӑртнӑ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗнче хушу кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче карантин. Ку йӗрке ятарлӑ хушу кӑлариччен вӑйра пулӗ. Сыснасен Африка чуми сикекен хӑрушӑ чир. Унпа килти тата хир сыснисем чирлеҫҫӗ. Амак ҫаклансан 5-10 кунтан выльӑх вилет. Чӗрӗ юлсан та вӑл сикекен чиртен хӑтӑлаймасть. Африка чумин вирусӗ ҫав тери тӳсӗмлӗ. Типӗтсен те, шӑнтсан та хӑвӑрт пӗтмест. Инфекциллӗ сысна ашӗнче вӑл 5-6 уйӑх упранма пултарать. Республикӑра тупса палӑртнӑ амака хир сысни ҫаклатнӑ пулнӑ. Шӑмӑрша тӑрӑхӗнче ограничительнӑй мероприятисем иртӗҫ. Ҫапах та калас килет, паянхи кун та килте сысна кам усрать, усне изъятие те пӗр ун пек хӑрушлӑхсем ҫуккӑ. Ҫавӑнпа калас килет, кам сысна усрать, ҫавӑн пекех пирӗн ветслужбӑна патне пымалла, регистраци тумалла. Ҫавӑн пекех те вӑрмана, кам сысна усрать, вӑрмана ҫӳремелле мар, кӑҫта хир сыснисем курма пултараҫ. Ҫавӑн пекех те калас килет, вот, пищевые отходы тетпӗр. Пищевые отходсене ҫитермелле мар сыснасене. Ҫак чир ҫавӑн пек сарӑлма пултарать. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче паян контрольпе сӑнав пункчӗ ӗҫлет. Хальлӗхе кунта выльӑх-чӗрлӗх илсе килме те, илсе тухма та юрамасть. Ҫавӑн пекех Африка чуминчен асӑрханса ҫак йӗркесене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Сыснасене хупӑнса тӑракан пӳлӗмсенче тытмалла, картишне кӑлармасӑр ҫитермелле. Ытти выльӑхпа пӗрле апатлантармалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.